de plus en plus, arraw-nneɣ, ils sont un petit peu perdus, nhedder kan taqbaylit dagi deg uxxam. Nekkini axxam-iw, bon, sɛiɣ Berbère Télévision, d ṣṣeḥ, meɛna ils s'intéressent pas beaucoup, vraiment, ils s'intéressent pas, parce que Berbère Télévision, ad tettwalim ulac. Ulac, ulac acu yellan. Gma ad tt-yeṭṭef Kamal tarwiḥt politique, gma ad tt-, c'est-à-dire, c'est comme s'ils pensent pas belli Leqbayel-agi sɛan une famille. Leqbayel-agi sɛan igerdan imecṭuḥen, a Kamal tarwiḥt, neɣ a Lwennas timẓi. Ma txedmeḍ akken lexbarat. Tu n'as jamais parlé de garçon. Hein? Arrac-agi dagi Iṛumyen, acu xeddmen? Ad truḥeḍ ad tawiḍ ddin Ṛebbi la caméra-agi tesɛiḍ akka, puisque han, atan il paraît que d ddewla algérienne i k-ittxelliṣen. Ad truḥeḍ ad twaliḍ, ad truḥeḍ la piscine, ad twaliḍ arrac ad ttɛumun la piscine, ad twaliḍ acu xeddmen warrac dagi, ad truḥeḍ à les écoles, tu peux bien aller dans des écoles aussi. Ulac wa k-interdin, aql-ak journaliste. C'est une chaîne. Tu peux avoir l'autorisation du ministère de l'Éducation dagi, truḥeḍ neɣ directeur dinna, s-tiniḍ a weddi aql-i la Berbère Télévision, amek ad waliɣ arrac-nwen amek xeddmen di la récréation, par exemple, ad nwali la différence entre nekkni, mačči la différence, on va comparer, ma yella d ayen yelhan i xeddmen igerdan-agi la récréation, arraw-nneɣ ad ɛanden, ma yella c'est autre chose, ad nwali diɣ dinna la récréation n warraw-nneɣ amek xeddmen, ahat d wigi ara iɛanden ar din. Bien sûr, kini ttwaliɣ Berbère Télévision parce que d aqbayli, ḥemmleɣ ad sleɣ i teqbaylit. Mačči ḥemmleɣ Berbère Télévision. Ḥemmleɣ ad sleɣ i teqbaylit. Meɛna arraw-iw, ils participent pas. Pourquoi ? Parce qu'il y a rien à voir. Aqala, mačči atan nesɛa télévision, gma ara d-kkren ad xedmen la table ronde, ad heddren ɣef n'importe quoi, n'importe quoi, toujours les mêmes personnes, u yerna ilaq ad d-yini winna akken i s-yeɛǧeb. Tu peux même pas dire non, c'est faux. Ccɣel, ils imposent leurs idées, alors que ttwaliɣ-ten, pour moi, à la fin, tura akkagi, ugaden i ixeddmen akk, ugaden i d-yettawi Kamal tarwiḥt, pour moi, c'est des vauriens. C'est des vauriens parce que, déjà, ilaq d awal-is kan ara iɛeddin, yesmeḥsis ara même pas ad ibeddel leɛqel-is, ccɣel am akken c'est un tronc d'arbre qui ne se plie jamais. Lǧedra-nni n ttejra ur tettpliyi ara. Ay ttawiḍ i yimɣaren, ay d-heddren politique, awi-d les jeunes. Parce qu'un jeune, c'est une branche. Il peut se plier. Ad s-teḥfeḍ lḥaǧa, xas yella akka, yella akka, ad s-teḥfeḍ lḥaǧa, ad s-tiniḍ a weddi akka, d-yuɣal akka. C'est une branche, il peut se plier. Ma ad d-tawiḍ un tronc d'arbre, hḍer neɣ qqim, ur iɛeggez ara. Ad d-tawiḍ, soit ad d-tawiḍ lṭrakt ad tqelɛeḍ, neɣ ad yerreẓ. Un tronc d'arbre ne se plie pas. Ulac d acu ara s-temleḍ. Ur tezmireḍ ara ad t-id-tqeɛdeḍ. Ḥmed Aberkan tura yuɣal d iẓẓan, d iẓẓan, alamma yemmut. Ur t-id-teqɛideḍ ara meqqer, dayen. Alors, les chaînes i tesɛa. Par exemple, truḥeḍ ɣer la 6, d tiḥdayin timecṭuḥin, ceṭṭḥent, ttɣennint. Ad truḥeḍ ɣer Arte, c'est un documentaire. Ad truḥeḍ ɣer TF1, ad tafeḍ un film policier. Ad truḥeḍ ɣer la 3, ad tafeḍ c'est des jeux. C'est hélicoptère, ssiɛqa, ayen ad d-skanen le trésor, ad truḥeḍ ɣer la 2, ad tafeḍ une grande émission. Nekkni nesɛa Berbère Télévision, d tin le FLN. Le FLN, akka neɣ afeg. U yerna c'est les mêmes têtes, les mêmes personnes. Yiwwas i d-wwin Murad, isem-is Ṛedwan Salmi, ibeddel akka ciṭiṭuḥ, niqal, ibeddel ciṭiṭuḥ, il a fait des émissions, yettawi-d les chanteurs, ixeddem-asen les pompes, yeɛni suq ṣṣar akkagi, tu vois, yettpozi-asen des questions, acu tḥemmleḍ, acu, ad ɛaksent ssafgent. Ilaq ad teqqim kan tinna, le FLN, chaîne unique-nni n zik. Winna, amek i s-qqaren tura, weɣyul-agi yellan tura ministre des télécommunications, Muɛtez Bellah Lǧilali, d widak kan, ṣṣbeḥ meddi, winna d taɛrabt-nni, on comprend rien du tout. Question. Yiwet tikkelt nekkini, la chaîne 2, sawalen-iyi-d, sawaleɣ-asen, ma sɛun akka un sujet, Kamal Uqara, tella Nasima Ɛmirat, yella Lyazid, bon, la standardiste-nni d Wrida, akked yiwen nniḍen, c'est un Algérois, sawalen-iyi-d akka mi sɛan, heddreɣ-d, ttqeṣṣireɣ-d, yiwwas nniɣ-as a weddi, nniɣ-as ilaq ad nbeddel asujet, nekk sɛeddaɣ lḥebs, tout ça, ilaq ad nehder ciṭṭaḥ ɣef imeḥbas. Ɣef imeḥbas, ad k-iqqar a weddi, c'est un sujet, war, nniɣ-as xaṭi, a Kamal. Nniɣ-as ass-agi ad hedreɣ ɣef imeḥbas. Nniɣ-as lukan ay tkupiḍ, bla Rebbi ma tuɣaleḍ la ad hedreɣ, a ddin Rebbi la chaîne-agi, la walu. Hedreɣ-d ɣef imeḥbas amek ttɛicin. Ben, yesɛu des problèmes daxel. Nniɣ-as ini-yi-d anwa, ma ur nruḥ ara la chaîne 2, ad t-gezmeɣ, ad t-gezmeɣ. Ad k-qqaren a weddi d aqbayli qui a fait le truc-agi. D'ailleurs, Saɛid Ferḥ i d-yessiwel. Saɛid Ferḥ i d-yessiwel, ad k-yeqqar a Dda Ḥmed Ulɛaca, wellah terwiḍ ciṭuḥ, akka, atan l'émission-nni, bɣan, nniɣ-as win yebɣan ad tt-ifrin, ad tt-ifrin. Nniɣ-as c'est une émission, tleḥḥu mliḥ, lɣaci akk ssawalen, d ayen nesɛa d'ailleurs. Nniɣ-as d'ailleurs, init-iyi-d, yiwwas poseɣ-as même la question, nniɣ-as init-iyi-d acuɣer Icawiyen llan i la chaîne 2, Iɛerbuben llan i la chaîne 2, alors que zik la chaîne 2, twalaḍ, la chaîne teqbaylit weḥd-s. Mais après, rran-ten-id akk, sɛan akk ssaɛa, snat, umbeɛd melmi ɣ-d-tṣaḥa la chaîne 2-agi, tṣaḥa-ɣ-id 2 swayeɛ, 3 swayeɛ, s teqbaylit-nneɣ nekkni. Après, yiwwas nniɣ-asen tura, wigi, Icawiyen-agi, ad ruḥen ad nnaɣen, akken nettnaɣ nekkni, netteffeɣ-d ar iberdan, bac nesɛa la chaîne 2-agi, ruḥen ad nnaɣen ad d-awin la chaîne Icawiyen. Umbeɛd ma bɣiɣ ad kecmeɣ ɣer la chaîne 2, ad kecmeɣ. Mačči ad ruḥen ɣer la chaîne 2, bac ad da ruḥen, ẓad qqimeɣ waḥed, yemken 15, 20 jours, ur yi-d-ssawalen ara. Ur yi-d-ssawalen ara, mi d asmi ibeddel Kamal, tbeddel tuɣal Nasima Ɛmirat, après, ssawalen-d irkul. Uɣaleɣ, j'ai abandonné complètement, nniɣ-as allez, Allah ma uɣaleɣ ad wen-ssiwleɣ, ma tuqeɛ deg-wen, awer tekkrem akk, awer tqeɛdem akk.